Ngoluké roaster dok king. Actually king nohoi, odokké ngoluké cycle rider. Dungo dujon sin cukitagbo, dojon sin cukitagbo, yubjon sin cukitagbo. Odokké ngo yebung ngo sob. Stand bol 3 lakh. So kangkannam arédé ngokké. Sé costume sé mane ngo rebitak longko shooting. Ngo rebitak odokké. Sé ngo rebitak misalu lupe sulama. Hello Mising agam, appíng Mising kumríksudung, kumríksudung dokor appíng ngokké Cycle Rider Vlog YouTube channel sokké. Silo ngo train talé dunggen mane video sé bonaidung. Kapin train do gídung mane ngoluké Gogamukh Abutoni Lottabé ngoluké Mising YouTuber kídídokké. Mane ngoluké meeting ok dung émpila ngolu gídung, émpila appíng kalik koto odokké ngoluké opana kapil dung kato. Oke ngoluké Paki Rajbongki, odokké Ditimoni Vlog, ngoluké Kutu Momé, odokké Mipak Koneng, odokké Diti Vlog, odokké sé Kangkanon Koneng ko, odokké sé ngoluké Kamna Mirnam, Mising okum, odokké sé ngo. Ngo gíge kuna mane supak ngolu gíye sé, okolo iyene ngolu Gogamukh station do iye, Gogamukh station do iye kuna ngolu Gogamukh Abutoni Lotta gígela ngoluké siloké kebadam balo biye, kebadam ngoluké appíngé gíye ngoluké Mising YouTuber appíngé aroké ngoluké nobo gotito ngoluké kebang nébíng kebang abu, odokké ngoluké gíné ditak dokké kebang abu, kebang nébíng appíngé émpila kalik poto, kangkan kangkan koneng kídíbom logot dok. Station dok oige kuna ngolu battery garit gadung, sé koné party kídídé lédup gídung, ngolu sok gídung, sé ngoluké thank you ngolu production nagang dei. Welcome, welcome, welcome. Area, local area. Direct nolum jega olop pa ríksukubo ngoluké direct program iko jega olop émpila kalik kubo lai. Odokké ngoluké Diti bírmé, odokké Mising buji ma Mipakké, odokké sé ngoluké Kutum baideo, odokké sé ngoluké Mising okum, odokké sé ngoiyé. Odokké sé auto driver, odokké ngolu auto dok pa. Kapil gíya? Ngolu supak lubipo mang kapil gíya. Nissoy. Mising réngam loi katil duto. Réngam ngolu supak ríksubai ngoluké roaster dok king. Actually king nohoi, odokké ngoluké cycle rider. Dungo dujon sin cukitagbo, dojon sin cukitagbo, yubjon sin cukitagbo. Odokké ngo yebung ngo sob camera na. So omnye mulo ngolu silo Gogamukh so dung, odokké rider mékom ríksula, so very happy émpai bonna. Nissoy. Odokké ki kom aru ngolu lékonem game jura controversy solidak. Émdaggom bí tani dé controversy solidaggom mane ríksuyemílo kintu dé taddang mane. Down to earth. Mane ajjong mane asin ngolu kuch to age pang mésuparak kuje mane. Are yaar, aadmi bande mein to dildar hai, banda to dildar hai émna mélikdak. No, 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 no. Uldam ngolu lékonem game julai kisuman mane agomém word ém use pakdang mane bumna. So bedem pima, gípuidan dung direct mane na, sé video do ngolu oinu, ngolu real life do oinu. Dei, mane bostu belek belek pai to. Bostu jodi ngolu video luka munsugela jodi, émílo gunda kídé, Siti Ranga nam cinema do kapo turdakkun. Aro pe sidan, kintu ngolu, édémí pe bona ngoluké video do nokké category roaster ei, ngo aimang imul dung no roast panami, ngokké category vlog ei, édém pe bona na, édém ngolu real life do aimang mengka munsu love ma bro. Jon neki no silo okolai ngo otok kabo no nom tu sai ni. Nom tu sama. Botan tani ei, sura. Koné sé costume sé kangkanol gídung. So kangkannam arédé ngokké. Sé costume sé mane ngo rebitak longko shooting. Ngo rebitak odokké. Sé ngo rebitak misalu lupe sulama odokké bíkom ngoluké sé ajon meeting so gínala thank you. Bí YouTuber meeting kolo silo first pé gídung. First pé gídung mane ngo to YouTuber. Mane bí artist eitu, artist manu. Artist nohoi. Artist. Apuni acting এনে artist হয়। নিশ্চয়। Professional এনেকে artist. Pushpa Raj. Odokké okai. Dialogue, dialogue. Ngoluké okai dokké, biro dokké. Ngo ami kémpé kiman kone ma. Nischoi. Odokké. Kangkin tapi ngo ngo démpé accept lama. Silo aipé manam léngkan sudah yapko angka kídí kam kubam nai. Ngo bum toluk sulam. Yakadaggom ise yakan tani sokké asin je kampur akka feel nongom toluk. Cycle rider hai kintu Mising YouTuber Association. Ngoluké 2019 son do ngoluké goton ka, ngoluké Thomas kai, odokké ngoluké Podmo kai buluké netritto do jon niki édé ditak do ngoluké kebang nébíng aru kebang abu pé dungai ngoluké Podmo kai, odokké ngoluké Thomas kai, odokké ayon agom ko 2019 so goton kaku so silo ngolu gídungku, odokké sé. Thank you, thank you. Thank you, odokké. Ha. Hi. Yo, we are all Letung. Sé ngoluké Mising Experiment. Experiment. Ngolu Mising lok mane iman amagé inetse. Sakori lok al gínnam kabegé ngok channel lo. Sikorém bajigel dora. Sémjémílo appíngé, jodi ngom kangkímamílo Mising Experiment ém channel lang subscribe bila. Aru sékai juice lo, juice kokki okkai ursunamém kangkítan. Yo boy, this is me. Mane experiment oinu raglung mane, oinu raglung. Okka. Bík bike ako yupaktung. Bike dém NASA dokulo. NASA. Ngolu ngomna gule. Ya, why not? Bike dém NASA dokulo, apa brother man. Okay, bík bike rider dumu dong naik. Sé Pegu ko. Hi. Sé ngolu anu YouTuber ajon. Hi. Like émna lumandung, ararom no ako biyeku biako. Aima mo sisuke lalang. Oi jabo. Ama dupui papugela ngolu, ajjoko alosona motobo, alosona moge ngolu. Ei, atai tui, Misingé, Misingé, eke milila, bírangé, bo, igomangko miligela. Odokké milinam pasot do. Sé kanganon koné ríksuto, kapé kanganon kangkíto. Yo, woi, sora. Aidung ei. Amin nangka kune. Oh, amin kinma re. Ngo kinda, ngo viewers kinma, ngo kinda. Ngo viewers kinma re. Kinma. Lukito. Odokké, ei, kanganon tadi. Dumuse record, stand bol 3 lakh. Isora kangkan ne, isora. Odokké bík logoto reels ko dile bonaiye to, dora follower sali dan, follower sali. Sanjbien. Sanjbien. Nisoi. Video moldu. Mane kokona kangkinta unta. Mane ngoluké YouTuber meet up bona, mane YouTuber koné gídung, kobo gídung, silo mane ríksuldung ngoluké, Gogamukh, okko lotta unda kai, Abotani lotta. Mane bottan lotta kolo ngolu ríksuldung gídak, sila mane, silo gíto gígela mane ríksuto mane huru hura meet up aru, bahut dinor murot ngolu ríksuto. Thank you. Odokké kiba eta message di diya. After a long time, ngonyi kangkin. Nissoy. Odokké aipé miss ladung nai. Odokké mane silo ene ngoluké meeting ektangko ika, mane juma mona be kaibu amoto luapitu kobo. Karon ngolusin kupénam mama gari do time do sin buat gíbar lagi karon. Nolugom gíkuma ngolugom gíku. Odokké kaibu biyépé, odokké nolu appun kalu. Sa. Odokké ngolu Dhemaji gípítokubo. এই, তোমালোকে টেনশ্যন নকৰিবা, মই ড্ৰাইভাৰটোক কৈ দিম, তোমালোকক চিমেণ্ট চাপৰি ৰখাই দিবলৈ দেই। টেনশ্যন নকৰিবা, bye bye. Bye bye. Ngolu gídungkubo, gígela ngolugom gíaikubo i room pé. Odokké ngolu ako Dhemaji IB olo dupaiku, kapéna émtona ngolu ako shooting é dungkui. Odokké silok video cheo abong, odokké okok lu, lupénam degedung, kípénam degedung, kintu bisar sula marong, Mising réngam mírdoi.